magari sopra l'equatore. Aga 0,28 vasakuraja reaktsioon. Mees hakkab tulema. Vaata, eks siin nüüd tekib... Aga Aleks, aadi... ...et igale poole võime rääkida. Kelle me kunagi ikka ära räägime, et ärge muretsege. Muidugi. Läks saati ka kiirustama, võtab punase tule, aga... ...rääle tuld ja Sander suvisid. Päris korralik tulemus too hetk ja see oli aasta 2000. Ma pakun. Ja see võib äkki olla ja siis see on ainus Eestis. No nii. Ja 0,16 reaktsioon vasakul rajal. Parem rada Rain Raud natukene varastab. Mootorist pääri juppi, et koostab võtletada. Meil on teinud tööd. Aga esiliöösena liikuma saadud. No kaalu ei ole. Sa pressid, noh, näol nagu see kunagi on, sa tunnud kõik, sa tunnud. No nii, ja need tulevad siis tull. Et see jätti ka püsti, palun. Vassi või lada või siguli teha see insener kunagi võtnud on seal Sapski paremal rajal teeb olnud kuus kompakt Kaarli lemmikauto. Ja nüüd millises kontekstis see tõedud on? Mis mõttes näinud? No Tarvo Järv umbes samal ajal kui Raiko Karema võtt oli keset tööd, siis tuli alles tünost, et nüüd ma... Vasakrada 0,46 parem rada, 60 jalga parem oli 1. Siin täiesti rehkid kõik korralikult soveks. Ütleme nii, et see on heas mõttes kohutus. Vaata praegu ongi. See on vasakul rajal 0,5 reaktsioon. Kange... Kange türuk. Ütleme nii. Eesti türuk. Eesti raine, korralik Eesti raine, kes... Made in Estonia. Alla ei anna. Aga... Tea, mis see... Korra aeg maha seal keegi anna.
kas lahja või laiali? No Martin, kuidagi jäi seda taha, pole juba näha. Kese ütles? Läbi kiire äkki, räägid natukene. Kuna, et siukene 20-30 000 on kindlasti. Aga nüüd ma natukene raputan, löötame soolaava peale, ütlen, et ehkest lühemad on võtkevad rohkem. Jah, need on väiksed jalad, peegused jalad. Jah, ja. Rohkem tippima natuke. Absoluutselt. Aga Kert Orusaar. Ta sõidab sirgelt, sõidab kiirelt. On teinud stabiilselt sõita küll, jah? On teinud väga stabiilselt ja sirgelt sõita, et ma vajatan, kui eelmine aasta tuli selle auto. Jätkame siis Rannuatsu Prangi Juno Traxter, Juno Brehet. Siin on see.